Miguel Rafael Otsinada, Nas Miguel Manalang. Special intention, Ditch Enita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Norma Kiambao, Villamor, and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Daniela Coleman, Rosel Montemayor, Maria Teresa Sampang, Teresa Gutierrez, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Wilhelmina, Monsignor Aquilino, Joseph, Herminihilda, Francisca, Carmelita, John Allen, Hernando, Juanita, Juanito, Francisca, Arlene Portides, at ding maldang kaladua king purgatorio. pin ing kawan. Purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. Saiwan ya king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. Ikayung mepili king kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang tulisan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, amen. Bakanta ating mikakapatad, abe-abe tang matang pangganap kareting banal a misterios, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu at manyaran ing lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang babie tetagan at katapatan karing taung kekang tutuburan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru kekaming tumipun pibandian para karing banua, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie sala king mabilug ming pangatau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katman mu sa ring pusu mi king espiritu ning kekang pamanyapat mayap. Ban apamatulan da ka kapamilatan ding kekeng kaisipan at aluguran karing sabla ming kapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning dakal la ding pupuri tungkul karing bage makayatu. Aku man, purian ke ing sarili ku. Nung atin mang makapagmaragul, aku man makapagmaragul ku. Magsalita kung anting metung a mangmang. Hebreo la, aku man. Israelita la, aku man. Lahi na lang Abraham, aku man. Talasuyu na lang Kristo, anti ku waring mangmang king pamagsalita ku. Oneng mas mayap kung talasuyu nang Kristo kesa karela. Maygit ing kanakung kapagalan. Maralas, mesukul, miparusan e mu nanu, at maralas, mebili king bingit ning kamatayan. Mekatalimang ulit kung tinanggap, tsa 39 a barug latiku karing Judio. Mekatatlung ulit kung mepalu-palu, at misan mebasibas batu. Mekatatlung ulit ya mityag ing barkung sasaken ku. Misan, kabukas at patingapun kung gato-gato king dagat, king maralas kung pamaglakbe. Mibili ku king miyaliwang panganib, Karing albug, karing tulisan, karing kalupang Judio at karing pagano, king panganib karing siudad, king desierto, ding dagat at karing magkunwaring kapatad. Delanan ku ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danup at kau. Tikman ku mu naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan. Subali kareting kasakitan, maragul ing pamigaganaka ku aldo-aldo karing iglesia. Nung ating mimina, karame na ku, at nung ating mananabu king pamikasala, iti labis kung panandaman. Nung magmaragul ku man, ing pagmaragul ku, ya ing kanakung kaynan. Amanu ning Ginu. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikayung mayalipusta. Parangalan ke kambe ku ing Ginu. Miyabe-yabe tayang purian ing keyang lagyu. Manigapu ku king Ginu, at pakibatan na ku, karing sablang takut ku, iligtas na ku. Lumawe kayu, at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig, king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa. Anting sala, ipabal mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu, ituru mu kaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus ngana karing kayang alagad, E kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a sisiran ding pulilya at ding kalawang, at malyari rang luban at panakawan kekayu. Bagkus tumipun kayung pibandian para karing banua, karin alang pulilya at kalawang a manyira, at alang mapanako a makapanlub. Pablasang numan karin atyu ing pibandian yu, karin atyu naman ing pusu yu. Ding mata ilang ring pekasulu ning katawan. Inya nung malino la ring kekang mata, mirinang sala ing mabilug mung katawan. Dapot nung e la mayap ding kekang mata, dalan dumya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya nung ing salang atyu keka, maralundum ya pala, karagul na kasi ning karalunduman a ita. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ano nga po ba ang tinuturing ninyong mga treasure, mga pinapahalagaan, tinuturing na kayamanan sa buhay? Sa mga kinakasal po, eh, normally, marinig mo yung magsyota, magjowa, na yung napangasawa nila ay kanilang treasure, "You're my treasure." At pag nagkaanak, tinuturing yung mga anak, tulad ng mga kaibigan ko noon, at among ito yung mga treasure ko sa buhay, mga anak ko. Pinapahalagaan ko yung anak ko. No? Siyempre, yung iba po, yung talagang treasure nila ay yung material wealth, no? Yung properties, yung mga lote-lote, at iba pang mga ari-arian. No? Eh, siguro, ito, wala nang masama kung magkaroon ka ng pera. Wala namang masama kung meron kang minamahal. Pero siguro, hindi yun ang dapat pinaka-treasure at tunay nating pahalagahan sa buhay, no? Sa ating pong unang pagbasa, ito, kinukwento ni Saint Paul ang kanyang karanasan, ang binunga ng kanyang pangangaral at pagsunod sa Panginoon. Para bagang sinasabi niya, "Itong mga karanasan na ito, ang aking pinapahalagahan. I treasure these experiences." Ano bang mga karanasan niya sa kanyang pangangaral? Sabi ni Saint Paul sa first reading, "Mahigit ang aking mga pagpapakapagod. Madalas, nakulong ako. Pinarusahan ng ganyan-ganyan na lamang," sabi niya. "At madalas, nailagay sa bingit ng kamatayan ang aking buhay. Limang beses akong tumanggap ng tig-39 na paglalatiko, no? Tatlong beses, migtiyub ing barko." Hindi ko alam sa Tagalog. Na-shipwreck, no? Kanyang barko. No? At tapos, minsan daw, magdamag o maghapon, palutang-lutang siya sa dagat. Na-shipwreck. At sa madalas niyang paglalakbay, nailagay sa panganib ang kanyang buhay. Sa baha, sa mga tulisan, sa mga tulad niyang mga Hudyo at mga pagano. Mga panganib sa mga syudad, sa disyerto, sa dagat, at mga nagkukunwaring mga kapatid daw. Ibig sabihin, kasama sa pananampalataya. Dumaan ako ng maraming kapagalan, pagod, pagpapakapagod, gutom, at thirst. Ano ba yung thirst? Kaw. Oh, kaw. At tinikman ko rin, sabi niya, ang walang makakain, ang lamig, at walang mahihigaan man. Napakahirap po ng buhay naman ni Saint Paul. At para sa kanya, ito yung binibida niya, ang mga paghihirap niya. Ano, ito yung sinasabi niyang, "It is when I am weak that I am strong." Tayo, ano na bang nagawa natin sa Panginoon? Na, kung minsan, ang dami nating daing, dami nating mga complaints. Pero look at the life of Saint Paul. Actually, in the end, siya po'y pinugutan ng ulo outside the walls of Rome. Pero sa atin, kung tayo mga Kristiyano, kung tayo sinasabi nating sumusunod kay Kristo, no? Hindi ba marapat lamang na tulad tayo ni Saint Paul, na ang ating ibibida, ang ating mga paghihirap para lang magpatunay na tayo naka-Kristo? Well, hindi naman po kailangan ng punta tayo sa mga pagadong lugar kung saan binibida yung mga Kristiyano. Hindi tayo kailangan naman pumunta ng Mindanao kung saan kung minsan tinatarget din mga Kristiyano. Sa mga bahay nyo lang, pwedeng doon ipakita ang pagmamahal kay Kristo. Tulad ng ginawa ni Santa Monica, di ba? Ilang beses kaya siyang umiyak sa kanyang pagtaguyod para lang ang kanyang pamilya ay maalala ang Panginoon, magbalik loob sa Panginoon. No? Ilang kayang sakit ng loob ang binigay ng kanyang asawang si Patricio. No? At ito'y dahil lang sa patuloy na paninindigan ni Santa Monica sa kanyang pagmamahal kay Kristo at maibalik loob at maidala, mailapit sa Panginoon itong asawa niya. Hindi pala asawa ang treasure. Hindi pala mga anak. Hindi pala ari-arian at kayamanang nalulusaw dito sa mundo. Kundi yung mga maliliit o kaya mas malalaki na pagpapahayag natin ng pagmamahal sa Panginoon. Yan ang di malulusaw, mananatili sa langit. Hindi makakain ng pulilya at ng kalawang. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintimang kahilingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon sa buhay na banal, na nagbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan at kaligayahan. Sa bawat panalangin po, sabihin natin, "Jesus, pakaluluan mo kami." Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sabla rang miyembru, atalastas da ing lugud nang Jesus para king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa, para karing obispo at ding sablang pastul ding kaladua. Masigasig la sanang mag-obra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulaling. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngang makatipun keti king lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub sumisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugud ban gawang kapamayaran para karing makasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdalan na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king kekeng pamipasalamat king mitmung lugud at dapat kapaglarinan karing kekeng kasalanan. Kapamilatan na mu rin ing pusu nang Jesus a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing kekaming ain. Pagdala ra ke sanang tetagan at pamikakaintindi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan meng yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ing banal mung kaburian ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ing kamatayan, at ibulalag ne ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu. Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inyang ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, lalu na i Carmelita, at ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, kambe na namang Father Jeff. Pakaluluan mu ke ngan, gaan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pung mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan, kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. ring maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para karing pengari at kapatad, kamag-anak at kasiping bale, nu man kabay ating bubuat, maging mayanan ding patpat. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkalub me kekami ing tinape ning bie. Kamnan mu ke sana king upaya ning Espiritu Santo, at ibayu mu karing pusu mi ing kekang kalam, ing ganap a lugud karing aliwa. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nung meta nang luguran ing Dios at ing kekatamung kaparang tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pung salamat. Aldo-aldo ka Maria, gagale ke't magsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi ya ing Indu, malugud